Horas madihita saluhutna martang yang mahita. Ali Tuhan de bata mola te upasatura nami tuho di sudi aci do tolong roham di padongan yomu satu tikio di hami saluhutna. Nang tenghonon nami mahatam marsaringa ramai di tonga-tonga ni ngulu nami. Sesama Tuhan dosa palosan nami mangasahun Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Hatan debata dihita di bagasa tikion anak sitang honota yang mana tersurat di buku Lukas bidu 15 ayat 1 ayat 10 sonon ma didok disi. Dungi di pasol hot torop akka si jalobeo doh si pardosa dirina tu ibana. Laho tu mangihon hatana. Jadi marmungut-mungut ma akka parise doh si boto surat. Ia hatana sida dijakonodo aka pardusa pola sapanganan ibana doho nasida. Gabe di hatahon ibana ma upama on tu nasida. Isi hamu sahala per biru-biru 100 anggo tardepar sada siani naso tu minggalhon nasia pulu siai di ladang lahu mengalului naso taridai paima jupaksa. Ia dung dapoksa dia pehoma tu abarana sian lasni rohana. Jadi dung sahat ibana tu jabuna di papungu ma ale-alena doh tobar hudulna di dok matu nasida. Mar lasni roha mahamu rap doh tau ala jupang ahu biru-biruku naung magoi. Hudok matu hamu sumatu sido gumodang lasni roha di banua gijang mida si pardosa sahala na ulu paubahon rohana asa mida sia pulusia partigor na sopola paubahon rohana sida. Adong maulanin parupuan na marhepeng 10 hupang. Anggo mago sada siani na sopagalakop padito jala manapui bagasna mangalului takas hupang na magoi pai maju paksa. Ia dung jupaksa di papu maaka ale-alena dohot hobar hudul nama dok marlas ni roha mahamu rap dohot ahu ala naung jupang ahu hupaku nama kui. Hudok matu hamu sumatu sido masa las ni roha di jolo ni akka suru-suruan ni debata mida sahala si pardosa na paubahon rohana. Olak ni do sahatna. Topi ni hata ni debataon di halomoho debatado hamubaon ni roha. Akadongan sapor siaon pangatusio doho tapor siaon na dipeo kalak Jahudi ima naso jadi nasida marsaur doh halak naso sahapor siaon. Dibahed do diri nasida songon halak na badia. Na porsia tu debata sasadasa. Na majaga pati ni debata mangulahon parpuasaon dohot akar ruhuk ni parogamoon ni halak Jahudi naiko sidalat tonon nasida siganu pari. Di rohana sida molo naso halak Jahudi ima akapar dosa. Naramun naso boy jonohan dang boy pakulingan iko sipasidingo dotahe asa unang dohok mardosa jala unang ramun nasida. Songo nima didalat ton halak parise dohok siboto surat jala diajar hot tu halak Jahudi hati hai. Sudena saruhut-ruhut habadiauni alai di dana sida ma Jesus nama jakos sudena manopo tibana. Jala suku-suku mana sida di Jesus. Laho mengalusi aka suku-suku ni natorop buasa hudul ibana rapo dohok si jalobeo. Buasa di jalo Jesus parupuan na merdosa. Dohot aka na asing dope di hataho Jesus maupama tunasida. Songon horong ni halak Jahudi niadang jadi ulahonon ni Jesus si songoni asa unang gabi ramun ibana. Marmungut-mungut maaka parise do si boto surati akanin nama dijakonodo aka pardosa pola sapanganan ibana do nasida. Ia hataon songon sada sindiran do tu Jesus. Alai balisa molo taida saat tu sadarion da odo tu hatai ima Tuhan Yesus nama jako kita pardosa marhite ulaun nabadia gabi sapanganam mahita dohot ibana
disita ingot ma Tuhan Yesus na mangaleho dirina bahit tobus sudehita aka pardosa. Beta bereng dua upama di bagasa turpukon lau mangalusi halak parise do si boto surat di hataho Tuhan Yesus ma dua upama na lau patuduho songon dia debata majakon aka pardosa. Na parjolo ima sahala parmahan na marmahani biru-biru 100. Ninna ibana molo tardepar sada biru-biru na pinarmahan nain. Iko ditadiko do na siapulu siai laho mangalului sada biru-biru na magoi. Ia dung jupang masai lasma rohana. Dia peho matu abarana sian lasni rohana. Dung sahat di huta di papungu ma ale-alena asamar lasni roha rapon ibana. Napaduahon ima sahala perempuan na marhepeng 10 hupang. Anggo mago sada sian na 10 galahan na mapalito jala disapui mabagasna laho mangaluli hupang na magoi ia dung jupang di jou ma ale-alena asamar lasni roha rapon perempuani. Molo talapati na dua upamai na pinasahan ni Tuhan Yesusi dos do lapatanna. Ia upama na parjolo marhite tokoh bawa na agua biru-biru. Jala na paduahon marhite tokoh perempuan na agua kepeng. Dun di pasahat upamai marsada-sada. 2 hali ma Yesus madokon sumatusido gumorang lasni roha banua gijang mida si pardosa na paubahon rohana. Dosian mida na tigor na soolo paubahon rohana. Buta bereng di ayat 7 ayat 10. Ia parmahan somalna akka anak gajiat do. Dada nasida parnapuna biru-birui. Alai di pasahat matu nasida sada tanggung jawab asa mangaradoti biru-birui. Molo adong namago siap biru-birui naiko gatio doi. Marhite hepeng manang biru-biru. Iko jamok do parmahan majaga akka biru-birui. Asa unang male, unang dibuat babiat, jala unang mago. Ikon sarupa do bilangan ni biru-birui sian naborhat sahat tunamulak muse tuhuta. Songonima debata majako do maparmahani saluhut na olo rotu ibana. Di parmahani ibana do saluhut na tinopana. Suang songonima astuani upama sahalat perempuan na mengaluli hupang na namago. Hupang ima simbol saluhut na pinasahat debata tu sasahalak. Isarana arta anak dot akana asing na di palumehon debata tuhita ganu akka na porsia di ibana. Molo di rohani halak parise do si boto surat nasida do akka na tarjou majalo ulaun na sumuruk sia debata. Alani i naeng maunang di pasiding nasida akka pardosa. Na suatu madda debata dot akka na manibil sia dalani debata. Alai balik sa ikoradot do nasida marmahani mengalului namago majako salhu na olo rotu debata tusido Jesus Kristus rotu portibion ima laho mengalului na martihas na mardosa na dipasiding-siding na pogos do na asing asa unang mago jala unang mate ala ni hadosaonna aidang di halomohor debata hamatian nya kapar jahat alai na di halomohor debata ima hamumula ni parjahati tumadiko dalanna jala oloro tu debata. Songonima Tuhan Yesus mengalusi parise do si boto surat. Asa dia tusinasida boasa di jako Yesus sude narotu ibana boasa di pamalum ibana akan namartihas dohok namar sahid boasa di sesa ibana dosa nya kapar dosa. Ai barita lasni roha do nabinuan na tu portibion ima barita hadameon haluaon do tangolua tu sude na tinopan ni debata. Ai lasni roha bolo doi di harajao ni debata molo olo mula pardosa tuapuan ni amai. Akadongan sapor siaon molo taula akaulaon na badia taula ma di bagasan haserepon ni roha marhiti hapor siaon na togu tu debata di bagasan Jesus Kristus na paluahon jala panguluos saluhut pardosa. Hita saluhut na ima aka pardosa na sotau mangulahon sikok lomoni rohani debata. Molo malua pe hita holan ala asini rohani debata sabing doi.
Efesus 2 walu 1 sia boita bereng ay sian asini roha do ubain na malua hamu dala kaporsiaon jala dada binahimuna si lehon-lehon ni debatado i datung sian parulao ni asa unang adong na mamuji diri. Molo taula akaulao dosa na maralo tupati do lomoni rohan debata naing manyan ulo hita mardengga do debata nang ro mangaleho dirina bait tobus dihita akapardosa. Ia debata ima debata na totong mangula ulaon na paroho dame dohot haluaon asa saluhu dapotak kaluaon. Asal maolo hita mangaleho dirita tu debata marhite na pasahato diri di bagasan panol solion dohot hamubaon ni roha. Ngolu na marhai baruon na olo mangulahon aka ulaon na denggan songon na dipatu pa debata tuhita ganup sian panopaon sahat tu bagasan sadarion. Sasoni matutu aka pangulan huria unang dipasiring akan nalosok romar minggu. Alai naing mas songo parmahan na jamot dia kaugasan na pinasa ni debata tu ibana. Dilului ma akaros ni huriai tu dia do lao. Boasa dang marnaro na sida pasangapon debata naing masongo perempuan nama jamoton jala mangalului akka namago ulaw na. Parmahado perempuan di turput taon dada patuduhon hamoraon alai borhat sian hapogoso di arta alai bertanggung jawab. Borhat sian rohan nasari di akka namago jala dung jupang namagoi masailas marohana. Sian na taula pe salilingon masailas do rohata molujup pang arta na arga naung mago na sailaon jala nunga mula hulak tadi ori. Songon ima debata majakon akapardosa na lilu na manadiko dalan ni debata dungi mulak asa Roma musehita tujul ni bata di bagasan panol solion. Unang manguhumi hita tudongat pajolma. Debatado panguhum na tigor na manatuhon aka si jalo hanguluan na sorasuda. Unang saita pasiding-siding dirita sian halak dagang na martihas dot aka na mardosa ay nasida pe sitian harajaon banua gijang do moloro tu debata huhut di pau barohana. Hita jolmatung masagaledo di pardagingon ay dang tarpasidik kita aka ulaon na mabuak kita tu dosa alai marhite hagogon ito di parbadia na mangula di bagasa kita di patao do hita laho mangalo aka subiya ni sibolisi ala ni i say solhot mahita tulabung ni Tuhata Jesus Kristus asa diodihok kita tu amai gabi panea karajaon banua gijang mahita saluhutna. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata mau lati manung au tanyo kami behatam. Asiroham say parguguy ham mangulahoni di bagasan tod dini. Saya sama dusa panglason nami holam mangasam Jesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madhita saluhutna. Shalom.